Flaminio Arzamendia. O avy'a peg̃uahẽ rehe ha'e péinango che amigo este heta mba'e ambyaty la como el mejor autor del Paraguay oñeme'ẽ chéve kuri en el año 2000 ha kóa la pergamino hesegua. Kóa el colegio San Isidro allí. Eh, su director el señor Candia también, este don Isidro Candia. Ha oencabeza ha'e ome'ẽ chéve kuri kóa en nombre de la institución. Ha kóva ome'ẽ che la micrófono de oro, porque chéko este animador de fiesta. Durante 35 años rokorre ko Paraguay tuichaha javeve ha che la presentador de los romanceros nativos. Bueno, chéko añe'ẽtei ko guaraníme porque la castellano mi oñapokytã heta chegui ha nda'epamo'ãi la ha'eséva ha entonces amigo este kóva ha'e la Luna Park de Buenos Aires pero triunfa guare la en el año 1985 bajo la organización de Manuel de Asunción peteĩ grandioso festival ojejapo ha osẽ uno de los premiados. Kóva katu ome'ẽ chéve, kóva ko premio katu ome'ẽ che este, la municipalidad de Ka'akupe. Ha péina niko añeñandu tan agradecido este, la ñane gente Huguahũgua, porque che ko mamo aimehápe, Huguahũre siempre che mandu'a, ajépa. Eh, 1974-pe apyrũ Ka'akupe. Che pe 14 año guive aka'api ajeno va'erã, ajépa. Ikatu hag̃uáicha amongaru chupekuéra agana 50 guarani por día. Era 1966-67. Ha pe 67-pe ajapo peteĩ letra hérava Aichejáranga'iko che ambohéra. Ko'ápe Adela umi oikuaapa hína. Entonces, este, aju ahechauka la mamáme ha chupe, Mami, ajapo ko verso kóa. Ha arregistra la che verso ha he'i che la kuñakarai péa erregistra ha ápe rejasosia hag̃ua repagarã 3000 guarani, he'i che. Ha che agana 50 guarani por día. Aju amombe'u mamáme ha'e chupe 3000 ndajapaga arã ha'e chupe. Ha he'i che jaháta che memby enseguida Ka'i Kapípe he'i che. Ka'i Kapi maqueda amo este Villarreal-pe. Ojogua orei la orembokaja. Cada año la 3000 repy. Ha oho he'i chupe mamá aipota reme'ẽ che membýpe 3000 guarani oho hag̃ua ojasosia ipo'ápape he'i chupe. Ha oma'ẽ porã hese la Ka'i Kapi ha he'i chupe ña Ramona eime porãpa hína ne akãme he'i chupe mba'épa re'úta este año he'i chupe. Si upévare ore ropaga la almacén-pe fideo'ikuérape ajépa durante un año. Ha eme'ẽ katu che ome'ẽuka che la mamá la 3000 la un año iproducto repy ha aha jasosia la ápape 1968. Ha he'i che la kuñakarai, ko'ã ikatu reheka arã este la omotona arã de la nde verso ha upeichaháinte ojepurahéi ha ipúrõ pe parlante-kuérape rekora hese durante toda tu existencia ha remano rire 70 año nde heredero okora arã hese sapy'ánte osẽramo ndéveicha. Ha jasosia la ápape ha ograva che la Pérez Peralta osẽ hi'exitoiterei la ichejárõ iko che amonde por primera vez la pantalón guachinguéra. Camisa lavilito, upéva amonde ahí upéva che amigo este pe pe huguaitéi ha'e akobra 7000 guarani la cada 4 meses opaga arã che. Ha osẽ exitoiterei ha upe ograva che lo que es el tiempo, un tiempo, un tiempo era kuechave ndapéichagua ko che ojegraváma che este ahámantema hemby kóa ha amóa ha Che aka'api gueteri. Kuarahyresẽ umi aja chéma, umi aja chéma, umi aja che, umi aja che aju riréma. Eh, bueno, ha upéi akora, aju mamáme aju Ka'ikapípe apaga la 3000. Ha mamáme ajogua 2500 peteĩ vaka primero vaka roguereko va'ekue. Ha upéi oiko chehegui la artista. Roformaron ore conjunto Los Romanceros Nativos 1968, 69, 70 pe ore ñepyrũ ko'ã ñandévante opáicha mante jeiko ne paciencia píkena che péicha la ndaikoséi umi aje. He'i che la che tía Celina nde ko'ẽsẽva pe ruta costa che pa'i ikatu hag̃uáicha nde recha umi camionero kua ohasáva ikatu hag̃uáicha este reñecontrata upégui. Ka'i Francisco Álvarez che ru hógape roñepyrũ Los Romanceros Nativos ha péina ko'ág̃a. Después de mucho tiempo, che amigo, che ko'ág̃a aime miembro del Directorio de Autores Paraguayos ha en representación de los autores del interior del Paraguay. Ko kuehete añenombra miembro de la Confederación Sudamericana del Derecho de Autor, CISAC de México. Ha che amigo kóa ha'e la ñane rancho, este, mediante escenario repykue. Areko peteĩ familia bien formada, este, che señora héra Margarita Rodríguez, péa itapuense Encarnacena. Che ra'y peteĩ areko ambohe héra Flaminio Arzamendia Juniors. Che rajy héra Lida Margarita ha Ramona Arzamendia mbohéra jey Ramona peteĩ la che rajy ha'e. Bueno, ha iporã che amigo este a aprovechar la oportunidad, a aprovechar la oportunidad ha pehechami mba'épa che la ajapóva la ko ñane retã Paraguái. Che ko'ág̃a la escenario rupi ha'e este ha'e chupekuéra che amiga, che amigokuéra péina. Og̃uahẽ pene rendápe pene amigo Flaminio Arzamendia. Pende rayhu ha pende aprecia ha'e ko el 22 ág̃a ko martes pyhare niko ajépa jareko hína ko festival guasu ojapóva ñande ko'ã gente ombopyahuséva oho ko ñande folklore nacional ha'e orerechaukaséva peẽme. Juventud, upévare che roinvita muy especialmente ikatu hag̃uáicha Ko pyharépe, ja'emi papá ha mamáme péina ko roime ko festival-pe rohecha hag̃ua pe pende artista pe ore ko'ág̃a ore pyahuháicha hína pende pyahúrõ guare peẽkuéra ombopu va'ekue peẽme pe purahéi peẽkuéra pejerokýva ha upearã Peneinvita péicha pende amigo Flaminio Arzamendia a través de esta organización pyahuete. Ha che ha'e la Flaminio, che ha'e la huguahũgui aha va'ekue ha ape jey mante ko ajevy va'erã alguna vez nde che amiga, nde che amigo. Ha péicha rosaluda ko festival guasuhápe ikatu hag̃uáicha ko festival rehe ñañe'ẽta porque ko añembotuicha Ñamoporã va'erã jahávo ko idea osẽva ko'ápe ko kilómetro 45-pe ko'ã gente ãvagui ha upévare avy'a che amigo estimado Candia nemandu'áre por los romanceros nativos omyenondeháre Flaminio Arzamendia ha ápe aime penendie. Muchas gracias a ustedes.